מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף י עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף ט עמוד ב'. כי אתא לקמיה דרבי יוחנן, ווען ריש לקיש איז געקומען צו רבי יוחנן, אמר ליה זאגט אים, לאו היינו טעמא. זאלסט וויסן ריש לקיש דו מאכסט א טעות. ריש לקיש האט געוואלט טענה'ן אז די בבליים זיי זענען שולדיג פארוואס נישט דא קיין השראת השכינה אינעם בית שני. ער געטענה'ט, עזרא זאגט פאר ענק, קומטס ארויף, מען האט דא א בית שני, לאמיר אוועק גיין דא פון בבל, לאמיר צוריק ארויף גיין קיין ארץ ישראל, און די אידן זאגן ניין, מיר ווילן בלייבן אין בבל, אונז האבן אונזער הייזער, אונזער פעלדער, אונזער געשעפטן, מיר זענען צופרידן דא. האט ריש לקיש געטענה'ט, ענק בבליים, וואס ענק האבן צוטיילט כלל ישראל, א חלק איז געבליבן, א חלק איז ארויפגעגאנגען, ענק זענען שולדיג אז אין בית שני איז נישט דא קיין השראת השכינה. און אויף דעם זאגט אים רבי יוחנן ניין, זאלסט וויסן ס'נישט עכט דער אמת דאס. און ער זאגט אים דאי נמי סליקו כולהו בימי עזרא, אפילו יעדער וואלט ארויף געקומען, גאנץ כלל ישראל וואלט ארויף געקומען, לא הוה שריא שכינה במקדש שני, זאלסטו וויסן, אין מקדש שני וואלט נישט געווען קיין השראת השכינה. דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, יפת אלקים ליפת וישכון באהלי שם. פשוט פשט מיינט די פסוק צו זאגן, יפת אלקים ליפת. נח וואס האט געהאט דריי קינדער, שם, חם מיט יפת, ווי אוודאי מיר ווייסן כלל ישראל קומט פון שם, זאגט אונז די פסוק, יפת אלקים ליפת, מען האט געגעבן מער לאנד, מען האט געמאכט גוט פאר יפת, מען האט אים געגעבן מער לאנד. איז טייטשט דעם פסוק, אף על גב דיפת אלקים ליפת, כאטשיג וואס מען האט געמאכט א טובה פאר יפת, מען האט געמאכט א שיינע זאך צו אים, אז זיינע אייניקלעך די פרסיים זאלן זוכה זיין צו אויפבויען דעם בית שני, זאלסט אבער וויסן, אין השכינה שורה אלא באהלי שם, זאגט מיר די תורה אבער, וישכון, דאס וועט זיין באהלי שם. די בית המקדש וואס וועט אויפגעבויעט ווארן דורך כלל ישראל, די בית ראשון, וואס דוד המלך, שלמה המלך, זיי האבן עס אויפגעבויעט, די אייניקלעך פון שם, דווקא דארטן וועט זיין השראת השכינה, וישכון, דאס איז נאר באהלי שם. פרעגט די גמרא, ופרסאי מנלן דמיפת קאתו, ווי ווייסטו בכלל אז פרסיים זיי זענען אייניקלעך פון יפת? זאגט ווייל אין פסוק שטייט דכתיב בני יפת, זיבן קינדער האט ער געהאט, גומר, ומגוג, ומדי, ויוון, ותובל, ומשך, ותירס. און ווען די גמרא גייט באלד זאגן תירס דער יונגסטער קינד, זיינע אייניקלעך זעט מען, זיי זענען געווען דארט אין די פרסיים. און ער זאגט אזוי, אבער ערשט לאמיר מסביר זיין די אלע זיבן קינדער, ווי האבן זיי געוואוינט? זאגט ער אזוי, גומר, די ערשטע קינד, זה גרממיא, ווי די גאון זאגט ס'מיינט נישט גרממיא מיט א מ', נאר מיט א נ', דייטשלאנד, אזוי ווי מ'זעט דא אין רויט. די צווייטע קינד מגוג, זו קנדיא, ס'איז א פלאץ לעבן גריס. מדי, די דריטע קינד זאגט די ב"ח, כמשמעו. שפעטער האסטו די פערדע קינד, יוון, זו מקדוניה. תובל זה בית יניקי, משך זו מוסיא, און תירס די יונגסטע קינד, פליגי בה רב סימאי ורבנן, אויף דעם איז דא א מחלוקת צווישן רב סימאי מיט רבנן, ואמרי לה אנדערע זאגן רב סימון ורבנן. חד אמר איינער זאגט זה בית תרייקי, דאס איז עפעס א פלאץ ביי טערקיי, וחד אמר און אנדערע זאגן ניין, זה פרס, דאס איז איראן. זאגט די גמרא תני רב יוסף רב יוסף זאגט טאקע תירס זו פרס אז תירס אז דאס איז טאקע פרס דאס איז איראן איז זעה איך פון דא אז תירס זיינע אייניקלעך די פלאץ וואס ער איז געווען איז טאקע געווען פרסיים איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן ווען די פסוק זאגט אונז יפת אלקים ליפת מ'האט געמאכט א מורא'דיגע טובה פאר יפת אז זיינע אייניקלעך די פרסיים זיי האבן זוכה געווען אויפצובויען די בית המקדש אבער וישכון באהלי שם ווי וועט זיין השראת השכינה, דאס וועט נאר זיין באהלי שם. און די גמרא גייט יעצט ווייטער, און מען רעדט יעצט פון חם, די נעקסטע קינד פון נח, זאגט ער אזוי, ביי חם שטייט דארטן, ער האט געהאט א זון וואס האט געהייסן כוש, און דריי פון זיינע קינדער האבן געהייסן סבתא ורעמה וסבתך. איז אויף דעם זאגט ער זאגט די גמרא אזוי, תני רב יוסף זאגט רב יוסף, בעצם זייער אינטערעסאנטע נעמען דאס, סבתא און סבתך איז זייער ענליך איינס צום צווייטן, איז פאר דעם תני רב יוסף זאגט רב יוסף, סוכיסתן גויייתא וסוכיסתן ברייתא, ס'איז געווען בעצם איין שטאט אינעווייניג אינעם צווייטן, זיי האבן געהאט זייער ענליכע נעמען, ס'איז געווען א אינעווייניגסטע שטאט און א אינדרויסענדיגע שטאט. בין חד לחד מאה פרסה, צו גיין פון איינס אריבער צום צווייטן איז געווען הונדרעט פרסה, והיקפה אלפא פרסה, אבער די circumference ארום צו גיין, דאס איז געווען טויזענט פרסה. די גמרא גייט יעצט ווייטער דרש'נען די פסוקים. אינעם פסוק שטייט, ותהי ראשית ממלכתו בבל וארך ואכד וכלנה. דא רעדט מען פון נמרוד. נמרוד וואס איז געווען א זון פון כוש, א אייניקל פון חם. ער האט געוועלטיגט דארטן איבער בבל, ארך, אכד און כלנה. איז זאגט די גמרא אזוי, בבל כמשמעה, דאס איז די שטאט בבל, ארך זו אריכות, ואכד זו בשקה, און כלנה זו נופה נינפה, דאס איז אלעס געווען שטעט וואס נמרוד וואס ער האט געוועלטיגט דארטן. איז דער קומענדיגער פסוק, פסוק י"א זאגט אונז, מן הארץ ההיא יצא אשור. איז רש"י על התורה איז מסביר אז דא רעדט מען פון אשור פון דעם מענטש, אשור וואס ער איז געווען א זון פון שם, ער האט געזען וואס נמרוד טוט דארטן, ווי ער פארפירט דעם עולם, פארקערט זיי ווילן מאכן נאך מער, זיי ווילן מאכן א מלחמה קעגן באשעפער, זיי ווילן אויפבויען דעם גרויסן מגדל, דעם גרויסן tower, לאמיר ארויפגיין אין הימל, לאמיר דא גיין מאכן מלחמה. איז ער געגאנגען און ער איז אוועק געגאנגען. נאר די גמרא דא איז מסביר אביסל אנדערש, אז ס'באציט זיך אויף נמרוד, אויף נאך פלעצער פון אים. זאגט די גמרא אזוי, תני רב יוסף, אשור זה סילק. די שטאט אשור, דאס איז די פלאץ סילק, ויבן את נינוה ואת רחובות עיר ואת כלח, זאגט ער אזוי, נינוה כמשמעו, רחובות עיר זו פרת דמישן, דאס ביים וואסער פון מישן, כלח זו פרת דבורסף, ביים וואסער פון בורסף. זאגט אונז דער נעקסטער פסוק ווייטער, ואת רסן בין נינוה און בין כלח היא העיר הגדולה. איז ערשטנס זאגט די גמרא, רסן זה הקטייספון, דאס איז יענער פלאץ. די שאלה איז נאר געווען ווען אין פסוק שטייט היא העיר הגדולה, פון וואס רעדט מען דא? די גרויסע שטאט. איני יודע אם נינוה היא הגדולה, אם רסן היא הגדולה. פון וואס רעדט מען דא? די גרויסע שטאט, וועלכע גרויסע שטאט רעדט מען דא? ער זאגט אזוי, כשהוא אומר ונינוה היתה עיר גדולה לאלקים מהלך שלושת ימים, ווען שטייט דארטן ביי יונה אז דער אייבערשטער האט אים געשיקט צו די שטאט נינוה, שטייט דארטן אויך ונינוה היתה עיר הגדולה, דאס איז געווען די גרויסע שטאט, איז הוי אומר פון דעם זאג איך דיר אויך ווען אין פסוק דא שטייט היא העיר הגדולה, זאלסטו וויסן נינוה היא העיר הגדולה, נינוה דאס איז די גרויסע שטאט טאקע. זאגט די גמרא ווייטער, ושם אחימן ששי ותלמי ילידי הענק, זאגט די גמרא אזוי, תנא אחימן, פארוואס האט ער געהייסן אחימן, מיומן שבאחים, ער איז געווען דער רעכטער, דער געלונגענסטער פון אלע ברידער, ער איז געווען א שטארקער, ער איז געווען א געלונגענער, ער איז געווען א חשוב'ער, פאר דעם האט ער געהייסן אחימן. ששי, שמשים את הארץ כסחיסות, וואס ער האט געטון איז, ווי ער האט נאר געטרעטן און געהאט אזא שווערע טריט, האט ער געמאכט פשוט פול מיט לעכער, פול מיט בורות ווי ער האט געטרעטן. תלמי, שמשים את הארץ תלמים תלמים. ווי ער האט נאר געגאנגען, האט ער געמאכט אזעלכע שורות, אזוי ווי מען אקערט אין א פעלד, זעט מען אזעלכע שורות אויפן ערד. ווי ער האט נאר געגאנגען, ער איז געווען אזוי שווער, האט ער געמאכט אזעלכע שורות אויפן וועג. דבר אחר, האט דער רש"י נישט גורס דבר אחר, נאך א זאך וועגן זיי, אחימון, וואס האט ער בנה ענת, ער האט געבויט די שטאט ענת, ששי, בנה עלוש, תלמי, בנה תלביש, איז פארוואס האבן זיי געהייסן ילידי הענק, שמעניקין החמה בקומתן, זיי זענען געווען אזוי הויעך, האט עס אויסגעזען כאילו זיי האבן גענומען די זון און זיי האבן עס געלייגט ארום זייער האלז, דאס איז געווען זייערע צירונג, זיי האבן עס כאילו געהאלטן און זיי זענען געווען אזוי הויעך, האט עס אויסגעזען כאילו זיי האלטן די זון, און די זון איז זייערס א צירונג. אמר רבי יהושע בן לוי אמר רבי, עתידה רומי שתיפול ביד פרס, זאלסטו וויסן לעתיד וועט זיין, רוים וועט אריינפאלן אין די הענט פון פרס, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט ביי די נבואה פון ירמיה, לכן שמעו עצת השם, הערטס די עצת השם, אשר יעץ על אדום, וואס ער האט דא געהאט אויף אדום, אויף רוים, ומחשבותיו אשר חשב על יושבי תימן, און די מחשבות וואס ער האט אויף יושבי תימן, אם לא יסחבום צעירי הצאן, טאמער נישט אז רוים וועט ווערן פארשלעפט דורך די צעירי הצאן, ווער איז דאס פרס, אם לא ישים עליהם נוויהם, און טאמער נישט אז זיי וועלן קאלע מאכן זייערע וואוין פלעצער. זעה איך די תורה זאגט אונז זייער קלאר די נבואה איז די צעירי הצאן זיי וועלן קאלע מאכן רוים. האט רבי געטייטשט ווער איז די צעירי הצאן, דאס מיינט יוון, דאס מיינט פרס, זיי וועלן זיין די וואס וועלן קאלע מאכן דא די רוימען. פרעגט די גמרא מתקיף לה רבה בר עולא, מאי משמע ליה צעירי הצאן פרס היא? ווער זאגט דיר בכלל אז צעירי הצאן מיינט פרס? אפשר מיינט עס א צווייטן? זאגט ער ניין, דכתיב, וואס שטייט ביי די נבואה פון דניאל, האיל אשר ראית בעל הקרניים, מלכי מדי ופרס. זעה איך אז פרס ווערט צוגעגליכן צו א איל, א איל איז דאך עפעס א סארט צאן, איז ווען די פסוק זאגט אונז צעירי הצאן, פארשטייט זיך מיינט דאס טאקע פרס. פרעגט די גמרא איין מינוט, ואימא יוון, אפשר קען עס מיינען יוון, דכתיב, והצפור השעיר מלך יוון, זעה איך אז יוון ווערט אויך אנגערופן א he-goat, אויך עפעס א סארט צאן, איז אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס קומסטו מיר רבי זאגן, די פסוק זאגט אונז צעירי הצאן, וואס מיינט צעירי הצאן, צאן מוז מיינען פרס, ווען איך זעה אז יוון ווערט אויך אנגערופן צאן, וואס כאפסטו אן פרס, כאפ אן יוון. דערציילט די גמרא כי סליק רב חביבא בתריה מקא, ער איז געגאנגען פון בבל צו ארץ ישראל, אמרה, האט ער דאס געפרעגט קמיה דההוא מרבנן, ער טרעפט עפעס א תלמיד חכם אין ארץ ישראל, און ער פרעגט אים די קשיא, רבי קומט דא אויסטייטשן דעם פסוק זייער פיין, אבער למעשה צאן קען מיינען אדער פרס אדער יוון, און וואס כאפסטו אים אן פרס? אמר ליה זאגט אים דער תלמיד חכם, אה איך פארשטיי שוין, מאן דלא ידע פירושא קרא מותיב תיובתא לרבי, דו ווייסט נישט וויאזוי מען טייטשט אויס דעם פסוק, פארדעם קומסטו יעצט פרעגן דא קשיות אויף רבי, דו האסט פאלש געלערנט, דיין קשיא איז געווען, וויבאלד דער פסוק זאגט אונז צאן, צאן קען מיינען פרס, קען מיינען יוון, זאגט אים ניין, מאי צעירי הצאן זוטרא דאחוהי דתני רב יוסף תירס זה פרס. זאגט אים דיין ווארט איז פאלש ווייל דו האסט דיך פארלייגט אויפן ווארט צאן, די ווארט איז דא צעירי הצאן, די יונגסטע פונעם צאן. ווער איז די יונגסטע? דאס מוז זיין דאס מוז זיין פרס, אזוי ווי רב יוסף האט שוין געזאגט, תירס, וואס ער איז געווען די יונגסטע קינד פון יפת, פון אים איז ארויסגעקומען פרס, איז פאר דעם ווען די תורה זאגט אונז, אין פסוק שטייט צעירי הצאן די יונגסטע פון צאן, צעירי הצאן, דאס קען נאר מיינען פרס, פאר דעם האט רבי געזאגט, זאלסטו וויסן אז עתידא וועט זיין אז רוים וועט אריינפאלן אין די הענט פון פרס. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה, זאגט ער א מימרא משום רבי יהודה בר רבי אילעאי, עתידה רומי שתיפול ביד פרס, קל וחומר, כ'דארף נישט האבן א פסוק, כ'קען דאך מאכן א קל וחומר. ומה מקדש ראשון, די ערשטע בית המקדש, שבנו בני שם, וואס די קינדער פון שם, דוד המלך, שלמה המלך, די אידן האבן געבויט די בית המקדש, והחריבו כשדים, געקומען די בבליים, און זיי האבן קאליע געמאכט די בית המקדש, איז נפלו כשדים ביד פרסיים, איז בלשאצר, די כשדים, די בבליים, זענען אריינגעפאלן אין די הענט פון די פרסיים, אין די הענט פון דריוש המדי, דריוש המדי, אדער כורש הפרסי, וואס זענען אלעס געווען פרסיים, וואס הייסט זיי האבן איבערגענומען. אויב אזוי מקדש שני שבנו פרסיים, די מקדש שני וואס די פרסיים אליינס, זיי האבן עס צוריק אויפגעבויט, און שפעטער זענען געקומען והחריבו רומיים, זענען געקומען די רוימער און זיי האבן עס קאליע געמאכט, אינו דין שיפלו רומיים ביד פרסיים? מה דאך די פרסיים נעמען דא נקמה פון די בבליים וואס זיי האבן בעצם קאליע געמאכט א זאך וואס די אידן האבן געבויט, דאס הייסט ביי די ערשטע בית המקדש קומען די פרסיים און זיי נעמען זיך אן, איז אוודאי ביי די צווייטע בית המקדש וואס זיי אליינס האבן געבויט די בית המקדש, זיי זענען דאך געווען די וואס האבן געבויט די צווייטע בית המקדש, קומען די רוימים און די רוימים גייען קאליע מאכן די בית המקדש, אוודאי די פרסיים קומען דא נקמה נעמען און זיי וועלן קאליע מאכן די רוימים. אמר רב, זאגט רב, איך בין זיך חולק, זאלסטו וויסן עתידה פרס שתיפול ביד רומי, פארקערט העט זיין, פרס זאל אריינפאלן אין די הענט פון די רוימים. אמרי ליה רב כהנא ורב אסי לרב, פארשטיי נישט, בנויי ביד סתיריי? זיי זענען דאך די וואס האבן געבויט די בית המקדש, די רוימים זענען דאך די וואס האבן קאליע געמאכט די בית המקדש, ווילסטו מיר זאגן בעצם די גוטע כשדים וואס זיי האבן געטון א טובה פאר כלל ישראל, זיי וועלן אריינפאלן אין די הענט פון די רוימים, וואס די רוימים זיי האבן קאליע געמאכט די בית המקדש, וויאזוי קען דאס זיין? אמר להו, אין, יא, גזירת מלך היא זאלסטו וויסן ס'איז א גזירת מלך. איכא דאמרי, אנדערע ענטפערן אנדערש, אמר להו, אינהו נמי קא סתרו בי כנישתא. ביסט גערעכט טאקע די פרסיים זיי זענען געווען די וואס האבן געבויט, אבער קיין צדיקים זענען זיי אויכעט נישט, זיי האבן אויך קאליע געמאכט, יא נישט די בית המקדש, נאר בתי מדרשים, איז פאר דעם קומט זיך זיי אזא שטראף אז די רוימער מוזן זיי קאליע מאכן. זאגט די גמרא תניא נמי הכי, עתידה פרס שתיפול ביד רומי, זיי האבן טאקע געלערנט אז ס'וועט זיין אז עתיד וועט זיין אז פרס וועט אריינפאלן ביד רומי. חדא ערשטנס דסתרי בי כנישתא, זיי האבן קאליע געמאכט בתי מדרשים, ועוד, גזירת מלך היא, עס איז א גזירת המלך שיפלו בונים ביד סותרין, אז די וואס האבן געבויט, עלן אריינפאלן אין די הענט פון די וואס האבן קאליע געמאכט. דאמר רב יהודה אמר רב, אין בן דוד בא. דוד וועט נישט קומען, משיח וועט נישט קומען, עד שתפשוט מלכות בית הרשעה בכל העולם כולו תשעה חדשים, ביז נישט מלכי רוים וועט זיין באהערשט אין די גאנצע וועלט פאר ניין חדשים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, לכן יתנם עד עת ילדה ילדה, ויסר אחיו ישובון על בני ישראל. ס'וועט דויערן אזוי לאנג ווי ס'דויערט ביז מ'וועט האבן א לידה, דאס הייסט די ניין חדשים, דעמאלס וועט זיין די רוימער וועלן זיין שטארק, און שפעטער, ויסר אחיו ישובון על בני ישראל, און שפעטער וועט זיין די משיח, משיח וועט טאקע דעמאלס קומען.